сыһыан, истиҥ мичээр эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр баар буоллун. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо туруҥ, уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ, биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Саҥа күн биэри сахалыы таһаарыыта үлэтин саҕалыыр, оттон бу нэдиэлэ устата эһигинниин бииргэ буолуохпут ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Бүгүн ахсынньы тохсус күнэ өссө биир үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Бүгүн аан дойдуга 2003 сыллаахтан бэлиэтэнэр коррупцияны утары охсуһааччылар күннэрэ. Онтон Арассыыйаҕа дойду дьоруойдарын уонна тимир суолу араҥаччылааччылар күннэрэ. Онон дьэ бу эйгэҕэ сыһыаннаах дьон бар дьоммутун уоннаттан бука Сахабыт сиригэр даҕаны дьоруойдар аҕыйаҕа суох буолуохтаахтар. Онон эһигини тоһоҕолоон туран бүгүҥҥү дьоһун күҥҥүтүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Алексей, оттон коррупцияны утары билигин олох күүскэ үлэ бара турарын биһиги билэбит. Аны туран буолаҕына хас хаччыны биэрдэххэ санааҕар бу бэриккэ коррупция диэн ааҕыллара буолуой хас сумматтан? Ото төһөнү да биэрдэххинэ тута ааҕыллара буолуо. Хакалаах этин биэрдэххэ бэриллэр диһаларын да. Биир тыһыынчаттан үөһээ хаччыны биэрэр эбит буоллахха бу бэрик биэрээһиҥҥэ коррупцияҕа киирэр. Холобур махтанаан ин оннук биэри хуктааҕа эбиккин Халгы баран иһэбит бүгүн Лэгэнтэйэп күнэ сис былыт кэлэр. Тайах таба үрдүк хойуу мастаах сиргэ бүгэр хараҥа түүннэр саҕаланаллар. Бэҕээччүү киһи таһдьа тахсарыгар олох тыбыс-тымныы хадыр киһи киһи өр сылдьыбат курдук этэ бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕый ону эһиэхэ тириэрдэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 34 4,5 градус тымныы, күнүһүн 32 4,1 градус тымныы буолара күтүллэр. Илин эҥэр 35 4,6 күнүһүн 39 35, соҕуруу улуустарга бу сарсыарда 29 38, күнүһүн 27 36 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү сүнньүнэн 25 38, күнүһүн 31 37, Өлүөнэ алын тардыытынан 39 тёрдан күнүһүн 36 тёрдан 6 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга бу сарсыарда 24 31 градус тымныы күнүһүн 30 24 34 градус тымныйа. Халыман дигэр улуустарыгар 22 тёрдан 9 күнүһүн 27 39 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьааҥыга тёрдан 2 тёрдан 8 күнүһүн 27 тёрдан 2 Хотугулуу-арҕаа улуустарга 36-45, бүгүн күнүс 30-44 градус тымныйыа. Дьокуускай куоракка бар сырдалта чааска 4-1 градус тымныы, салгын баттааһына 706 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүүндэҕэ 1-3 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Салгын температурата киин куоракка бүгүн күнүс 37, 39 градус тымныйыа. Ити курдук Дьокуускай куораппытыгар бүгүн сарсыарда 41 градус тымныы эбит. Оттон Дьокуускай куоракка хас градус тымныы буоллаҕына оҕолор үөрэнэ барбаттарый диэн оттон үгүс төрөппүт долгуйар. Ону биһиги эһиэхэ бастакыннан иһитиннэрэбит. Бүгүн оҕолор үөрэнэ бараллар. 45 градус буоллаҕына бастакы кылаастан үөрэммэттэр. Онон дьэ туох баар бастакы сиһилии сонуннары барытын биһиги эһиэхэ тириэрдэн иһэр буолуохпут. Аны туран дьоттон Алексей бу өрөбүллэргэ дьон-сэргэ бу тымныы күннэргэ дьиэлэригэр олороннор эрэ үгүстэр харыйаларын туруорбуттар эбитин санааҕар бу эрдэ дуу, сөп дуу? Бэлиэр да. Бэлиэр. Билбэппин да, оттон арыт чэрдэ курдук быһыылаах. Оттон зима начинается бу кыһын Саха сириттэн саҕалана фестивальга оттон бу ахсынньы маҥнайгы күнүгэр биһиэхэ оттон киин болуоссаттарга улахан харыйалар оттон бэлиэр умайбыттар. Оттон Билбэтим дьиэҕэ баар тутулбуттара буолуо. Аха. Эрдэттэн хоох, эрдэттэн хүргэни көтөҕөр гына дьон herгэ номно бу ахсынньы маҥнайгы күнүттэн тэбис тэҥэ туруоран саҕалаабыттар эбит. Онтон эн күндү көрөөччү харыйаҕын хаһан туруорааччыгын олох буолаары турдаҕына дуу эбэтэр бу күннэргэ номнуо туруораҕын онон дьаһанааҕын үллэстэн ыыт уонна тон урукку бу харыйа оонньуурдар эгин эһиэхэ бааллар дуу хуохтачы бу туһунан эһиги анааларгытын ыытыҥ Нүөмэрбит аҕыс тоҕус уон түөрт икки сүүс сэттэ тоҕус сүүрбэкки алта уон икки. Аҕыс тоҕус уон түөрт икки сүүс сэттэ тоҕус сүүрбэкки алта уон икки. Ити курдук илдьиттэргитин ыыта олоруҥ. Биһи быыс, быыс арыт эрэ булларбыт эрэ хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын болҕойуохха. Эфиргэ Саха сир информационнай биэрии сырдаҥы таһарын көрөҕүт студияға Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үлэлээбэт пенсионердарга тохсунньу бастакы күнүттэн пенсиялара алта сыалай алта дэһээтэй бырыһыан ол эбэтэр ортотунан тыһыынча холкуобай кэриҥэ үрдүөҕэ диэн Российская газета сырдатар. Иһитиннэриини тустаах фонда пенсия страховой чааһа эбиллэринэн төлөбүр 16 004 мөһөөх солкуобай буолуоҕа диэн чопчулуур. Онтон доруобуйатын туругунан уонна бэтэрээнинэн икки пенсияны ылар Аҕа дойду дойдуну көмүскүүр сэрии кыттыылаахтарыгар дохуоттара 46 тыһыынчаҕа тэҥнэһиэҕэ. Онтон үгүс кэтээн көрүү кэннэ Судаарыстыбаннай Дума депутаттара Арктика уонна Хоту сир олохтооҕун пенсияҕа тахсар сааһын намтатыы туһунан өссө төгүл дьүүллэһиэхтэрэ. Парламентарийдар бэлиэтииллэринэн пенсияҕа киирбит уларыйыы Хоту сир олохтооҕун 20 бырыһыанын таарыйбыт. Онон үбү-харчыны ааҕыы суоттааһын кэннэ тустаах докумуоҥҥа уларытыылары киллэриэххэ сөбүн ыйаллар. Манна даҕатан эттэххэ, Дума аллараа палаататыгар Уһук Хоту олохтоохторугар пенсияҕа тахсар сылы аҕыйатыахха диэн сокуон барылын ылымматахтара. Ону докумуон ыксалынан ситэтэ суох оҥоһуллубут. Уһук Илин олохтоохторун үксэ хоту сиргэ олорбот диэн быһаарбыттара. Кэлэр, кэлэр 15 сыл устата Арктикаҕа 200 тыһыынча кэриҥэ үлэ миэстэтин тэрийии былаанныыллар. Бу туһунан Арктика бүгүҥҥүтэ уонна инникитэ диэн форум пленарнай мунньаҕар Уһук Илини уонна Арктиканы сайыннарыыга министри солбуйааччы Александр Крутиков иһитиннэрдэ. Саҥа үлэ миэстэлэригэр специалистар дойду бары регионуттан кэлэн үлэлиэхтэрэ, дьону үлэҕэ ылыы таһынан Арктикаҕа технологияны уонна науканы сайыннарыыга болҕомто ууруллуоҕа. Республикаҕа быйылгы сыл 11 ыйдааҕы түмүгүнэн адьырҕа кыыл 6461 табаны, 102 һылгыны уонна 2 үөһүнү тарта. Онон билигин булчуттар бөрөҕө хапкаан уонна туһах иитэр кэмнэрэ. Горнай улууһугар бөрө уолун Маҕаны, Кировскай, Малтааны, Холоҕо нэһилиэктэригэр көрбүттэр. Улууска ааспыт сылга бөрө алта һылгыны уонна биир табанын тардыбыт буоллаҕына, быйыл биир һылгы үтүктэннэ. Горнайга билигин икки биригээдэ тэриллэн адьырҕа кыылы бултаһар Кировскай олохтооҕо бөрөһүт Николай Леонтьев былырыын түөрт бөрөнү, быйыл икки бөрөнү бураанынан сылдьан бултаабыт. Хапкаан иитэргэ хайаан да туох оҕуру түттэн киирэн иитиэххэ наада холобура кыһыннары тыалын хотуттан үрэр бэ. Оччо сыккын ылбап кэннaan хоҕуру түттэн киирэн иитэр буоллахха. Уонна обычно улаханнык маннык сиэлбит сиргэ иитэ сатыахха наада. Или мас кэннинэн маннык мэһэйдэтэ киирэн, или манна охто сатар маһы атыллаабыт сирдэригэр иитиэххэ наада. Александр Пушкин атынан нуучча драматическай театра кэлэр сыл тохсунньутугар артыыс буолуон баҕалаах дьону хаттаан сүүмэрдиэҕэ. Бу туһунан культура министиэрстибэтигэр иһитиннэрдилэр. Бастакы сүүмэрдээһин сэтинньигэ буолбута отуттан тахса киһи кэлбититтэн улахан аҥара киин куорат оскуолаларын 11 кылааһын үөрэнээччилэрэ этэ. Маны таһынан Жатайтан уонна Кангалаас бөһүөлэгиттэн оҕолор эмиэ кэлэн бэйэлэрин холонон көрбүттэрэ. Үүнэр сыл тохсунньутугар театр Нерюнгри, Алдан уонна Мирнэй олохтоохторун эмиэ кэлэн сүүмэрдээһиҥҥэ кытталларыгар ыҥыраллар. Сотору кэминэн дьарыктанар расписание тахсыаҕа. Сүүмэрдээһини ааспыттар театр үлэтин артыыстары кытта билсиэхтэрэ уонна Станиславскай систиэмэтинэн үөрэниэхтэрэ. Бу дьон испэктээкиллэргэ кыттар буолуохтара уонна аны сайын Щукин аатынан театральнай институтка туттарсар кыахтаныахтара. Уус Алдан улууһун олохтооҕо Мариса Васильева коллекциятыгар 800 ырыанньыктаах. Итинтэн улахан аҥара Национальнай библиотекаҕа дьон көрүүтүгэр турда. Манна ноталаах ырыанньыктар, мелодистар тустарынан ыстатыйалар, музыкальнай сувенирдар бааллар. Мариса Васильева үйэтин сааһын тухары Лөкөйгө бухгалтерынан үлэлээбитэ. Бэйэтин өйдүөҕүттэн өрүү ырыа аргыстаах сылдьар. Ырыа олох аргыһа диэн быыстапка ахсынньы 13 күнүгэр диэри үлэлиэҕэ. Бу наһаа сэдэх ырыанньык эбит. Холобур, мин Чөркөөххө ырыанньыктарбын быыстапкалыы бара сылдьан көрдөрбүтүм. Ону Чөркөөх музейын үлэһиттэрэ көрөн бараннар сөхпүттэрэ. Уу, биһиги суорун омоллоон кыргыттарабыт диэбит даҕаны, маннык ырыанньык баарын билбэт эбиппит диэбиттэрэ. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Биир дэлээхтэрбитигэр махтанабыт бу курдук Саха сирин информационнай биэрии таһаарыыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онто быйыл саха биллилээх судаарственнай деятелэ Александр Гаврилович Габышев төрөөбүтэ 120 сыла. Онуоха бу түһастарда биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Ньурба улууһун баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев уонна Семен Александрович Корякин Октябрьскай нэһилиэгин баһылыга. Үтүө харсырдана. Үтүө харсырдана. Үтүө харсырдана. Дьэ ити курдук олох улахан тэрээһиннэр буолаара тураллар эбит Александр Гаврилович туһунан бастаан көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха. Те басатан туран күндү биирдэ дьулахтарбытын Саха сирин олохтоохторун Киэҥ Ньурба улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиирбин баҕарабын. Биһиэхэ Саха сирин олохтоохторо кэлэр 2020 сыл этэҥҥэ буолууну биэрдэ. Биһиги биир уһулуччулаах государственный общественный политический деятельбыт Александр Гаврилович Габышев 120 сыллаах юбилейде тэрээһиннэри Ньурбулуһуттан улахан делегация кэлэ сылдьар. Биһиги оттон быһы төгүрүччү сыл киниэхэ анаммыт тэрээһиннэри дойдутугар Октябрьскай нэһилиэккэ Ньурба улууһугар оҕолор ааҕыылара буолла. Кини туһунан өссө биһиги дорҕоонноохтук уонна кини биллибэт олоҕун историяларын страницаларын үөрэтиигэ эмиэ болҕомто уурабыт. Тиннэ эбэн этиэххэ наада, бу Платон Алексеевич Ойуунскай, Максим Кирович Аммосов кытта уонна Исидор Барахов кытта мин санаабар бу тэҥ эрээккэ турар дьоннорунан ааҕыахха наада диэн биһиги баҕалаахпыт. Тоҕо диэтэххэ өр сылларга Александр Гаврильевич Габышев бу кини умнууга сылдьыбытыттан бу биһиги Ньурба улууһа дьоно буолбакка, бу республика дьоно-сэргэтэ билиэхтээх дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, хантан кииннээх кимтэн киинтэн тутулуга суох республика государственноһын бу бөҕөргөтөөһүҥҥэ, конституцияҕа халайан үлэлэтээһиҥҥэ Мин санаабар, итиннэ дириҥник хорутуулаахтык билигин историктары кытта национальнай архив үлэһиттэрин түллэһэ сылдьабыт. Кэлэр 2105 сыллаах юбилейыгар биһиги оттон болҕомто уураммыт Ньурба улууһа улууһуттан төрүттээх ити Александр Гаврилович Габышев, Степан Васильев, Михаил Мегежецкай, Александр Яковлевна Овчинникова, ким кэнники бу бириэмэ халайааччылара Варвара Андреевна Петрова курдук республика хайдыытыгар сүҥкэн кылаат киллэрбит дьоннорбутун тэҥҥэ тутан биһиги бииргэ үлэлэһиэхтээхпит. Уопсай бүгүҥҥү тэрээһин туһунан сырдатыаххайыҥ эрэ көрөөччүлэрбитигэр. Улахан делегация кэллэ диэтигит. Улахан делегация кэллэ оттон бүгүн бу уже сарсыарда уонтан тыа хаһаайыстыбатын продукциятын ярмарката буолар. Бу 50 лет Победы спорткомплекска. Ону таһынан 11-тэн Ил Түмэҥҥэ уже круглый стол буолар. Киэһэ алтаттан уже торжественное мероприятие манна концерт, оһуохай, оттон манна бары баар биир дойдулаахтарбытын онно ыҥырабыт. Кэлэн көхтөөх кыттыыны ылалларын курдук. Онно этиллибитин курдук биһи бу киэн туттар Александр Гаврилович Габышев бу быйылгы 120 сыллаах мероприятиетыгар оттон этэргэ дылы 1999 сыллаахха сүүс сааһыгар бу оройуон эрэ таһымыгар ыытыллыбыт буоллаҕына билигин бу 110 уонна 120 аһаабын республика таһымыгар ыытылла турар. Оннуттан биһиги махтаныа этибит Святослав Сергеевич Габышевка бу кинилэр дьиэ кэргэннэрэ уонна үлэлэһэннэр холобура биһиги көрдөрөр уонна үөрэтэр кииммит халайааччыта Прасковья Михайловна, ону таһынан олохтоох модельнай библиотекабыт халайааччыта Людмила Петровна Ефремова, Ытык Күбэбит халайааччыта холобура Эмэн Уйбаанабыс буоланнар ити үлэлэһэннэр бу киэн туттар киһибит политическай деятельбыт аата уола кэҥээн Өссө даҕаны умнуллуоҕуга. Улахан үлэ ыытыллар диэн. Улахан үлэ ыытылла турар. Маннык үтүө мааны дьоннору үйэтитиигэ туох кэскиллээх улахан дьаһаллар ылыллан үлэ-хамнас ыытыллар. Онон дьэ бу тэрээһиҥҥэ тута үрдүк таһымнаахтык ааһыы диэн бигэ эрэллээхпит. Онон дьэ күндү биһиги көрөөччүлэрбитин бука барыгытын дьэ бүгүҥҥү бу улахан тэрээһиҥҥэ бука барыгытын ыҥырабыт. Оттон билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ хайаан даҕаны бииргэ буолуохпут диэн эһигини ыҥырабыт. Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ өссө биирдэ саҥа нэдиэлэ саҕаламмытын нан бука барыгытыгар ити истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолун. Оттон бу нэдиэлэ устата эһигиннин ытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова эһигиннин бииргэ буоларга бэлэммит. Онно күндү көрөөччүлэрбитигэр санатыы этибит. Эһиэхэ биһи Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө анал аахсыйа биллэрбиппит. Ол курдук эһиги эбэлэргит, эһэлэргит бу Аҕа дойду улуу сэриитин кэмигэр чугас дьонноргутун, аймахтаргытын, доҕотторун кытта кэпсэппит суруйсубут суруктара баар буоллаҕына, биһиэхэ редакция кэлэн биэриҥ, биитэр электроннай почтаҕа суруйан ыытыаххытын сөп. Сөп, отто биһиэхэ манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр, били харыйаҕытын туруораҕыт дуу, суох дуу диэҥҥэ манна дьэ дьон хуруйаллар. Мин елкабын 31 чыһылаҕа туруорабын. Ас астыырым быһыгар эмиэ хадары шөбаа курдук ти били. Түбүктээх пай болу. Аха түбүктээх паҕайы. Эрдэ турорбут киһи диэн ханаалаахпын хаатар отутус чыһылаҕа диэн этэллэр. Отто билиҥҥи кэмҥэ били ахсынньы ый һылы түмүктүүргэ били дьон отчуота буоллун, били корпоративтар, үлэ-хамнас барыта хаҕаланар ол иһин эрдэ туруора сатааччылар эмиэ бааллар. Салгыы баран иһэбит, мин елка олох туруорбаппын диэн манна ыыталлар. Оо, оннук эмиэ баар буолуон сөп. Саҥа күнүнэн былыргы 1967 сыллардааҕы елка оонньуурдара билигин да күндүлэр кэрэлэр. Саҥа сылынан билигин елкабын пока туруора иликпин, дьэ хамсаныам бу сүүрбэһис чыһылаттан Намтан Уйбаан дойду ыытар. Отон санааҕар Алексей билигин дьон харыйаларын искусственнайы, ол эбэтэр бэлэм харыйаны туруораллар дуу, эбэтэр айылҕаттан тыыннаах, таах харыйаны дьиэлэригэр туруораллара буолуо дуу? Ото ким хайдах өбүлүүрүнэн буолуо, тоҕо диэтэргэ оттубу тыыннаах харыйаны туруорар, киэргэтэр, симиир эмиэ бэйэтэ ураты кистэлэҥнэрдээх буолар, өрт билек күөх турдун диэн, иннэтэ эрдэ таммалаабатын диэн. Ууга инугааччылар. Араас албастары туһаналлар. Оттон үксүлэрэ механыахпар дьэ бу Кытай рыногар тылаллара буолуо, искусственный. Оннук эмиэ буолуон. Кинилэр буллааны дьэрэкээннэр, иннэлэрэ таммалаабат, онно бэлэм уота күүһэ элбэх буолар. Чахчы гирлээн бөҕөлөөх буолааччылар. Себаттан Хаҥалас улууһун Нөмүгүтүгэр олорор Саха сиригэр сүүрбэһис үйэҕэ чулуу көрдөрүүлээх Геннадий Петрович Иванов уруккута Покровскай хортуопу үүннэрээччитэ. Кини төһө да аҕыс хаарын санныгар сүгэ сырыттар, сэргэх нууччалыы сэбэрэтин, киппэ көрүҥүн ыһыктыбакка тута сылдьар бэт кэпсээннээх кырдьаҕас Уйбаныаптарга биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Геннадий Петров бэлиэр кыра сааһыттан колхуоска киирэн үлэҕэ оройунан түспүт. Оччолортон тыа үлэтин хамнаһын этинэн хаанынан билэн, эдэр сааһыттан сүрдээх таһаарыылаахтык хортуоппуй олордуутугар сыралаах үлэтин анаабыт. Бэйэтин кэмигэр Саха сирин үрдүнэн хортуоппуй үүнүүтүгэр 1973 сыллаахха гектартан 243 центнери рекорднай үүнүүнү олохтообут уонна республика үрдүнэн 11 төгүл чемпион үрдүк аатын ылбыт. Кини түөһүгэр эҥинэ элбэх мэдээл уордьан килбэчийэр, манна үлэҕэ килбиэнин иһин, үлэ кыһыл знамятын, Ленин уордьанын, ВДНХ кыһыл үрүҥ көмүс мэтээллэрин уонна да атын үрдүк билинии туоһуларын булан көрөбүт. Дьэ бу дьаам уола баар, хортуопуйунан дьарыктаннаҕына кини дьарыктаныа диэн итэҕэйэннэр миигин дьэ хортуопуйга 1969 сыллаахха дьиуньугуотунан анаатылар. Дьэ, дьэ дьиҥнээх үлэм дьонно хахаланна. Бу 69 сылтан ылата билиҥҥээҥҥи ыла хортуоппуйунан эмиэ дьарыктана сылдьабын. Вот ити бэйэтэ ити биэһинчэ сыл буолла быыла. Трактордаабытым буолла, трактористка үлэлээбитим ити эмиэ 60 Ыл буолла ити. Геннадий Петрович билигин 80 сааһын эрчимнээхтик үктээн олорор. Күн бүгүҥҥэ диэри үлэ үөһүгэр сылдьарын көрөн киһи кэрэхсиир. Кини биэнсийэҕэ тахсан баран хортуоппуйун үүннэриитин тохтоппотох. Оҕолорун, сиэннэрин кыра эрдэхтэриттэн хортуоппуй үлэтигэр сыһыаран, дьиэ кэргэнинэн чааһынай дьыалалара саҕаланнаҕа ол. Уйбануоптар хортуоппуйу кыстатар ыскылааттарын үс сыллааҕыта туттубуттар. Кинилэр сыл ахсын биир гаасиртэн ортотунан 25-30 тонна хортуосканы хомуйан Бу ыскылаатка кыстаталлар эбит. Олохтоох нэһилиэнньэ уонна куорат дьоно-сэргэтэ Уйбанов хортуоппуйа дуо диэннэр эрдэттэн билэн сакаастаһан олус хамаҕатык ылаллар эбит. Геннадий ыскылааты сүрүннээн кыра уолунаан Эриктин туталлар, хортуоппуй атыытын сааскы ыйдартан саҕалыыллар, ол иннинэ кууллааһын, суортарынан наардааһын үлэтин ыыталлар. Бу ыскылаат гаас баарын үрдүнэн оһоҕунан оттуллар, тоҕо диэтэр хортуопуй 2 градус тымныыга хараллыахтаах эбит. Ок, бу хранилищеҕа расчеттанан бэйэм то расчетта туохтаабытым бачча оһох тутулуннаҕына бу маны кыайыахтаах диэн бачча температураны биэриэхтээх диэн Уйбаныаптар ыскылааты улаатыннарыахпытын сөп даҕаны атыыһыттар кэлии хортуоппуйу хото ылар буоланнар атыыга барбата сарбыйар дииллэр. Күһүс биэһэни үс сүүскэ да тиийэ сылдьыбытым ол биир гаабытта. Ты бастаан оннук расчеттанан наһаа үүннэрбэххэ эрэ, наһаа аҕыйаҕы туохтаабакка эрэ уу куттарар техникалар эмигин барыта бааллар. Геннадий Петрович Афросинья Николаевналыын бииргэ олорбуттара 55 сыл буолбут. Биэс оҕону күн сирин көрдөрөн үгүс сиэн тапталларыгар сылдьаллар. Ыал аҕа баһылыга биирдэ бэриллибит олоххо бэйэ кэнниттэн суолу-ииһи хаалларыы сирдээҕи олохпут дьоло буоллаҕа диир. Билигин даҕаны таах олорбот. Ону-маны чэ оҥорбута буолар. Олох таах олорбот. 13 сиэн сиэннээхпит. Ол тухары барыта уолаттар, ону хаамыы бүтэһигэр биир кыыстаахпыт. Уйбаныаптар олохторун тухары үлэни үрдүктүк тутан, Нөмүгү сиригэр сылаас, сымнаҕас тыыннарын иҥэрэн, булгуруйбат дьулуурдарынан күн бүгүҥҥэ диэри олохтон үөрэ-дуоһуйа оҕолоругар, сиэннэригэр күүс-көмө, холобур буола олороллоро кэскиллэрин кэҥэтэр, инникигэ улахан эрэли саҕар. Саҥа күнүнэн! Саҥа күҥҥэ Нөмүгү бөһүөлэгиттэн Аня Васильева, Александр Жуков. Дьэ билигин оттон үгүстэргэ хаҥа дьыл тыына биллэн эрэр буолуохтаах онтон Алексей эн хаҥа дьылы төһө күүтэҕиний сорохтор этэллэр дьэ киһи били хас сааһын ылан истэҕин аайы уруккулуу оҕолуу хаҥа дьылы күүппэт буолаҕын диэн эйиэхэ Оҕо төттөрүтүн булуо төһөнөн сааһыран иһэн оччонон иһин биир хаҥа дьылын хайда эрэ ордук оҕоҕор долгутуулаах түһэн иһэҕин оннук курдук аха мин эмиэ хайда эрэ хаҥа дьылын аһаа хайда эрэ тугу эрэ киһи хаҥаны кэрэни баҕа санаатын күүтэр курдук оттон дьэ бу туһунан биһиги салгыы кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр дьиэ кэргэн уонна ыччат социальнай психологическай өйөбүлүн киинин педагог-психолога Вероника Атасова үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэрэ хаҥа дьылы биһиги хайдах көрсүөхтээхпит? Оттон хаҥа дьылы хайдах көрсүөхтээхпитин диэн бастатан туран биир Хас биирдии киһи кыраттан хаалаан улахаҥҥа дылы эһиэппикки курдук холобур аптааҕы, туох эрэ саҥаны күүтэрдии саҥа сылга. Ол курдук буоллаҕына биһиги ол саҥаны киллэрэрбитигэр биһи дууһабытыгар, биһиспитигэр иһин биир тоҕо эмит эмиэ аһаҕас туора баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Ол курдук уруккуну умнан, уруккуну ыытан эмиэ саҥаны киллэрэргэ бэлэм буолуохха наада. Ол курдук холобур психологтар сүбэлиэтилэр диэн холобур эттэххэ, Хорук хоруйуохха сөп, холобур да туох эрэ ким эрэ баҕа санааларын да ким эрэ хомоппут түгэннээх буоллахха бырастыы көрдөһөн да туох эрэ ыытары ыытан туох эрэ буолбут түбэлтэлээх буоллаххытына холобур сурук суруйан махтанан туран ааспыт сылга холобур саҥаны киллэрэргэ бэлэмнэрдии да уонна кэлэр сылга тугу туоҕу кэтэһэргитин туох баҕалаах буоларгытын туох сыллааххытын суруктааххытын диэн холобур оннук үчүгэй нууччалатаха техника буолааччы Арай хаҥа жыл настроениета кэлбэт буолун, барыта үлэ үөһэгэр сылдьаҕын, отчуот үөһэ отчуот, тоҕо дьэ бу хаҥа жыллар эмиэ дьэ бу кэлэн эрэр диэн. Холобур, оннук настроениета суох киһи эмиэ баар буолуон сөп буоллаҕа дии. Маннык киһи үргэтин хайдах көтөҕүөн нааданый дьэ бу чахчы хаҥа жыл иһэр диэн. Хаҥа жыл онтон биэхэ уопсайынан дьиэ кэргэн бырааһынньыга диэн буолар дии. Ол иһин буоллаҕына хаамай чугас дьоҥҥутун кытта атаарын диэн мээнэҕэ эппэттэр. Тоойдоххо наһаа мучугас дьоҥҥутун кытары бэйэ-бэйэҕитин настроение көтөхсүһэн, истиһэн, бэйэ-бэйэҕэ өйдө били өйөһөн, өйдөһөн, көмөлөһөн, көмөлөсүһэн бэйэ-бэйэҕэ тиэрдиэн этэллэр. Ото бу харыйаны хорохтор эрди баа турараллар эбитти. Хорохтор буолла ити буолар күнүгэр 31 чыһылаа видео турараллар. Оҕолоох дьоннор эрдэ турараллар быһылаах диэн санаатым. Мен били эрдэттэн хүргэлэрин көтөҕөттөнө. Оҕолоргор оҕолоргор туох бу аптаах Аптаах бырааһынньык, аптаах кэм диэн оҕолоргор иһин биир эдэр саастаргар оннук үчүгэй өйдөбүл буолан хаалар буоллаҕа дии холобур ийэлээх аҕа дьиэ кэргэн диэн именно нууччалыы тахабыннык совместная деятельность сплачивает диэн курдук. Аны киһи эрэ барыта дьиэ кэргэннээх буолбата. Оҕотох улумаах сылдьар дьон эмиэ үгүстэр дьэ кинилэргэ тугу сүбэлиэҥ этэй? Холобур, чахчы ити бары этэллэр дьэ хаҥа дьыл барыта дьиэ кэргэн бырааһынньыга диэн оттон оҕотох сылдьар дьоҥҥо аналларын көрсө илик дьоҥҥо. Тон туох диэххэ биир чугас доҕотторо, аһаа чугас дьонноро доҕотторо биир дьиэ кэргэннэрэ, ийэлэрэ, аҕалара, имбааллар буолла дьоно хөбөлүөм этэ оҕотох буолбатыннар диэн. Хаамый сүрүнэ диэн аһаҥа дьыл иһин биир ким биир улахан да киһи буолан кыра киһи эпипи курдук аптаах Праздник ол иһин буллана бары ким арытыгар буолуохтарын баҕараллар ол иһин доҕотторун да кытары дуу эбэтэр дьоннорун аймахтарын кытары көрсөллөрүгэр хөбөлүө этибит баҕарыа этибит. Отаһаамы онно ороскуоттаах бырааһынньык Хас ыалга бардаххына то илии тутуурдаах өттүк харалаах өттүк нааданы оҕолору биир тоҕуну матырымыаххын наада дии. Анны курдук. Себоттон хэбилиҥҥиттэн хүргэбитин көтөҕөр гына тугунабытын. Холобур бу биһиги хаҥа күннэр арыйдаан устуудьуйабытын хаҥа дьылы гынаммыт бу киллэрдибит. Оттон бу киһиэхэ хүргэтин көтөҕө сылдьар гына бу сотору хаҥа дьыл буолаары турар гына диэн тугу гыныахтааҕый? Онтон өр да өр кэтэспэт көрсүбэтэх точно так көрсүбэтэх аймахтаргытын доҕотторгутун кытта көрсүһэн хайдахын да сиһэн да биир арбур маннык тыл барсиһэн хайаан кэпсэтэн киһи санаата чэпчиир Тахана өр да кэпсэппэккэ сылдьыбыт дьоҥҥун кытары оо дьэ өр да кэпсэппэтим, хайдаҕын билбэтим диэн киһи иһин биир манна грустаах сылдьар буоллаҕа дьэ. Ол иһин буоллана үбэлиэм этэ холобур өр да кэпсэппэтэх дьонноҥҥутун, аймахтаргытын, доҕотторгутун кытары көрсөн, билсиһэн, холобур кэпсэтэн бириэмэ таараргытын. Онон биир киһи туура үтүөнү оннуһардыгар ханыыдьыктаах. Уонна буоллаана туоҕа дьахталларга оннук туох эрэ хаҥа таҥас ылыаххын ылыаххына хадара хаҥа дьыл чугаһаны били корпоративка былааччы тиктэрээһин инникке уонна били оҕолорго маскарад оҥорор илииннэн били харыйа оонньуурдар оҥоттороллор оннук туох эрэ маннык кыра даҕаны туохтартан маннык хаҥа дьылтыына эмиэ киирээччи. Ото бу сырда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар эйиэхэ биһиги махтанабыт кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Эһигитин эмиэ махтал. Кыдьы оттон оонньуур диэбиккэ биһи илиинэн оҕо дьоммут ити гирлянда деген оҥорор этибит килийди араас фонариктар буоллун туох буоллун диye. Онон күндү көрөөччүлэр эһиги эмиэ бу саҥа дьыл тыынын киллэрэҥҥи дьиэ кэргэҥҥитин оҕолоргутун кытта бу маннык дьэрэкээн оҥоһуктары оҥоруҥҥут ким харыйаҕытын да туруоруҥ билэргиттэн дии. Сүргэҕитин көтөҕүҥ диэн ыҥырабыт. Уонна хас сарсыарда ахсын саҥа күн биэриини көрөргүтүн умнумаҥ. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ саҕаламмытынан бука бары көрөөччүлэрбитин ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Оннуттан эһи эһигиттэн WhatsApp илдьиттэргитин кэтэһэбит. 8 914 279 22 62 нөмергэ хоруй ыытыбыт туох диэн этэй? Ыйытыыбыт буоллаҕына маннык. Эһиги харыйаны хаһан туруорааччыгытый? Онуттан бу урукку оонньуурдаргыт хэбиэскэй оонньуурдарбыт бааллар дуу, өстүөкүлэлээх наһашы оонньуурдар баар буолааччылар дии. Оны гирляндалар эмиэ олоҕатын буолааччылар. Ол онтукаларгыт эһиэхэ хаалан хаалбыттара дуо дьоҥҥутуттан туох да уонна эһиги тыыннаах харыйаны туруораҕыт дуу эбэтэр искусственнай дуу. Аны ханааларгытын суруйан ыытаарыҥ. Отон санатыы этибит соһуччу бэлэх дьэ харысхал магниттарын эһиги ылыаххытын сөп. Ылаҥҥыт чугас дьоҥҥутугар эҕэрдэ быһыытынан биэриэххитин сөп, кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан. Онуоха дьэ бу харысхаллары кытта бу маннык анал купоннар баар буолаллар. Ити купоннарынан эһиги дьэ улахан саҥа дьыл күнүгэр 31 чыһылаҕа ахсынньы 31 күнүгэр наһаа үчүгэй дьэ улахан улахан бэлэхтэри тутуоххутун сөп. Бу манна харысхаллар ханта ылабыт диир буоллаххытына эһиги Орджоникидзе уулуссатын Тёрдан аҕыһыгар бу Саха национальнай көдөрөр эйтэнэ компания бастакы дьиэтин бастакы этээһиттэн кэлэн ылыаххытын сөп. Маны таһынан дьэ бу улуустарга Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас, Өлүөхүмэ, Горнай, Таатта, Чурапчы, Ленскэй, Нерюнгри, Амма, Сунтаар, Ньурба, Уус Алдан улуустарыттан ылыаххытын сөп. Онтон манна ханна баалларый диэн буллаххытына эһиги биһиги улуустааҕы филиалларбытыттан сураһыаххытын сөп. Оттон манна бу икки баара биччи көрбүппэр. Дьол-соргу тосхойдун диэн харысхал уонна байылыат олоҕу хантын талыаҥ этэйэн? Иккиэннэри да үчүгэй байылар. Иккиэннэрин да ылыаҥ этэ. Оттон хыанатын иидалаһааччылар биэс мөһөөх солкуобай. Манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр, дорооболорун Пелагея Алексей Харыйаны олох бу саҥа сылга киирээри турар кэмҥэ, ол аата сүүрбахсыс, сүүрбэтохсус күҥҥэ туруорар ордук дьиэҕэ. Оччо хайдах эрэ чахчы киһи санаата көтөҕүллэр, ол курдук эргэ саҥа дьылга дылы турар. Урут харыйаны киһи бэйэтэ ойууртан быһан аҕалан туруорара, ол өссө киһиэхэ үөрүүнү аҕалара. Билигин барыта готовай харыйа буолла, хас маҕаһыын аайы атыыга баар. Билигин эрдэ дьиэҕэ олбуор иһигэр хаар-муус оҥоһу саҕалыахха сөп диэн этэллэр. Дорооболоруҥ Пелагеялаах Алексей наһаа үчүгэйдэргит диэбиттэр. Баһыыбаларыҥ уонна кэлэн иһэр саҥа дьылынан диэн баран күлбүттэр эбит. Эһигини эмиэ эҕэрдэ Эһиэхэ эмиэ эҕэрдэм. Өссө баар. Дьон үксэ отут пириска турар эбит Алексей. Ота хаамы түбүктээх кэм диитиннэр киһи хайдара аһан астыы сылдьар ол быһыгар аны харыйа туруоруом да. Оттон эйиэхэ хаҥа дьыллааҕы хаамай хайдах ханнык ырыаны иһиттэххинэ хаҥа дьыл кэлэн иһэр дии саныгыный? В лесу родилась елочка. Ата боростойун. Антон миэхэ тэбин да. Хайда эрэ маннык шторен барыта хабыллан турар һэ. Гирлянда тыгар онно наһаа сүдэх харыйа бээтин бээтигэр умайа турар онно. Саҥа дьыл, саҥа дьыл киэһэтэ биһиэхэ эргиллэн кэллэҕэ. Дьэҥҥэ хайдар маннык саҥа дьыл уонна ити киинэлэр кытта киһиэхэ били киһи сүргэтин көтөҕөр буолаллар дии. Оннук курдук. Тэбии биэриибитин салгыы ыытыахха. Ол курдук дьэ Сахабыт сиригэр сэлии муоһуттан уустаан, ураннаан, араас оҥоһуктары оҥорон таһаарар уран тарбахтаахтар илиигэ баттаналлар. Олортон биирдэстэрэ Анаабыр улууһун Сааскылаах нэһилиэгин олохтооҕо, эдэр ыччат, оҕону эбии үөрэхтээһин киинин учуутала муос ууһа Степан Спиридонов оҕолору муоһу кыһарга номнуо тохсус сылын үөрэтэр. Сиһилии биһиги биир идэлээхпит Евгения Арьянова сюжетыгар көрүөххэ. Тарбаҕар талааннаах муус ууһа Степан Спиридонов Дьокуускайдааҕы технология уонна дизайн колледжын норуот уусуран оҥоһуктарын салаатын ситиһиилээхтик бүтэрэн, билигин төрөөбүт дойдутугар оҕону эбии үөрэхтээһин киинигэр мууһу кыһыы куруһуогар оҕолору үөрэтэр. Степан Москва куоракка 47 регионтан Байанай диэн үлэтинэн үһүс миэстэҕэ тахсыбыта. Уонна онтон да атын үрдүк таһымнаах конкурстарга ситиһиитэ үгүс. Билигин куруһуокка табыгастаах условия тэриллэн барыта 32 оҕо дьарыктанар. Кытынча он ыллаах қалбыппыт бастаан. Бастаан бэйэбэр биир туох баар этэ, биир туохтан хаҕалаабыппыт. Бу маннык Фаридом диэн американскай. Төчүүй. Бу туохтарын бу маннык иһин хакаастаабыппыт бааныга оһоҕостуга квадрат маннык туга түөт түөт туохтаахпыт маннык машинкалаахпыт то бу туох диэн ылбыппыт ленточная пила диэн макита диэн бу эмиэ бу үчүгэй бэттээхэй туох бу маннык муос эрбиибит маннык чараас муостар эрбиибит маннык щепа курдуктары Бүүт. Мууһунан кыһыы олус ураты уустук үлэ. Кини кытаанах матырыйаал уонна олус быыллаах. Ол да буоллар кырачаан уолаттар уһанарга баҕалара күүстээх буолан түргэнник ылыналлар. Бу маамат муоһа мин эһиэхэ били кошельковкалаан көллөрүөм. Мууһунан уһанар киһи дьүһүйэр дьоҕурун чүйдүк ойнотуохтаах, оҥоһугун инникитин өтө көрөн оҥоруохтаах. Тоҕус саастаах Ярик Трифонов мууһу кыһыы куруһуогар иккис сылын сөбүлээн дьарыктанар. Мин манна иккис сыл дьарыктанабын. Мин учууталым Степан Степанович бэйэбитин наһаа үчүгэйдик үөрэтэр. Бастаан уруһуйдуубут, онтон пластилинынан форматын оҥоробут, балыгынан. Онтон моһонон оҥоробут. Бу курдук уран тарбахтаах эдэр исписэлиит норуот илдьэ кэлбит сүрүн дьарыгын, искусствотын инники кэскилгэ үөрэтэн салҕыы сайыннаран иһэрэ сүҥкэн суолталаах. Баҕар, аҕыйах сылынан бу эдэркээн уолаттар талааннаах, биллэр муос уустара буолан тахсыахтара. Саҥа күҥҥэ анаан Евгения Арьянова. Эбиэхэ илдьиттэр бээ киирдилэр диэн бассаап хотунааҕын иһиттилэр. Дорооболорун Гея Алексей телевизорга Кока-Кола рекламата көһөрнө да олаһата саҥа дьыл чугаһаабыт курдук буолар. Чахчы били массыына баарта дии били праздник нам приходит, праздник нам приходит всегда Кока-Кола. баран Кока-Кола Ото кини ньурбалар игин түктүбүттэр этэй көрбүтүң? Аа, WhatsApp-ынан, Instagram-нан Камаһы еще бары киэргэппиттэр, уоттаабыттар, күстээбиттэр. кэлэн иһэр саҥа дьылынан диэбиттэр этэ дии. Өссө баар дорооболоруҥ мин оскуола оҕото бырааһынньыкка ааһалларыгар сырдатабын. Чахчы даҕаны билэ оҕолоох дьоҥҥо оскуола кэмигэр киһи саҥа дьылы хайыыр диим. Үүммүт үтүө сарсыарданан Саха сирин олохтоохторугар уонна эрдэһиттэргэ диэбиттэр. Харыйаны урут биһиги дьиэбитигэр кэлэн иһэр кэмигэр отутус чыһылаҕа туруорааччыбыт. Билигин оҕолор сиэннэр баар буолан эрдэ туруорабыт, онтон харыйабыт оонньуулара үксэ саҥалыы, ол эрэн урукку кэминээҥи таас оонньуулар аҕыйах да буоллар бааллар. Ону сыл аайы көрдөхпүнэ дөссө кэрэ сыанабыллаах буолар. Бары үчүгэйи кытары. Уонна били мөһөөччүк ааппытынан мөһөөччүктээх бэлэх тутар этибитчи дьаабылыкабыт ытайын дыргыйан олох буолааччы. Чэ, ити туһунан биһи сиһилии кэпсэтиэхпит. Онтон дьахтар барахсан сатаабатаҕа суох. Таҥаһын сабын киэргэтэн, тупсаран, ситэрэн-хоторор биэрэр ураты айылҕалаах. Хара-хара хайгыыр кэрэ көстүүтүн олохтуур аналлаах. Бүгүҥҥү биэриигэ Чөркөөх олохтооҕо, иистэнньэҥ Мария Абудова сахалыы сону хайдах тигиэххэ сөбүн туһунан кэпсиир. Былыр сахалар бэйэлэрэ бууттаах онин диэн тиктэллэр. Ону биһи бу аныгылыы диэн тигиннибит. Онно биһи бу харысхал диэн баар. Ону буллаана хороон харысхал, хороо бола туттар мал диэн. Ону биһи бэйэбит сөбүлээммит холобура мин бу тикпитим кыптыы угар. Улахта. Уонна манна кыра маллары угуохха сөп. Уонна то киэргэтиитэ иһин биир барыта бу маннык сахалыы барыта. Биир бу үрүҥ көмүс курдук барар буоллахтара дии. Нина харысхалы кытта бу мал туттар маллара. Ону, ону таһынан мин бэйэм эмиэ баҕа санаабын толорон харысхал диэн мин бэйэм бу киис тирииттэн хаалбыт төбө мээнэ хаалаан хаалар. Ону бэйэм имитэммин, туох баарын барыта туохтааммын, Кулгааҕын көннөрөн, бытыктааҕын көннөрөммүн. Олох харысхал курдук бэйэм һырыттын диэн тиктим. Бу эмиэ бытархай маллары угар туохтар холулара. Дьахтар иһин биир хайаан да маллаах, аллаах буолар. Билиҥҥи дьахталлар холобура помадаларын, сиэкилэрин, кыра сиэк уктуохтар сөп буолла дии. Уонна бу хахалы суумка. Иһин биир малга халгыллар курдук. Уонна это главное бэлгэ. Бу бэлгэһэ буоллаана бу эмиэ кыбытык. Ону була бу хайаан да күннээх буолуохтаах. Бу хайаан да иһин биир харысхал курдук. Диэммит оту оҥорбуппут. Холобура киэҥ-куоҥ буолан биһи холобура бэйэбит иһинэн атын ону кэтэбит уонна маны кэтэбит. Холобура чараас. Оччо хып сылаас буолар. Бэйэтэ таһылаас хайдах эрэ. Ол иһин биллэхтэрэ буолла. Үчүгэй хаачыстыбалаах материал буоллаҕына. Ото хаачыстыбата суох материал биллэн турар тымныы. Күндү көрөөччүлэр, онтон билигин дьэ бэйл илиитинэн харыйа оонньуурун хайдан уруок көһөбүн туһунан билиэххэйиҥ. Үтүө сарданан биһиги бүгүн харыйа симэхтэрин оҥоруохпут. Арааһынай көрүҥнэри, холобура бу миэхэ илиибэр ымыы чыычааҕа. Биһиги маны дьүһүннээн биэриэхпит. Онно бин маннык краскалары туһанабын, акриловай диэннэр. Маҕаһыыннарга атыыланаллар. Араас дьүһүннэрэ бааллар. Биһиги ымыы чычааҕын уруһуйдуурбутугар хара, борон, кыһыл, маҕан уонна сиэрэй дьүһүннэри туһаныахпыт. Ымыы чыычааҕа хайдах дьүһүннээх буоларын билэргит буолуо. Холобур, кини көхсүтэ бу маннык сиэрэй дьүһүннээх буолар. Мин онно сиэрэй эрэ буолбакка күлүмнүүр, киһиэхэ маннык бырааһынньык настроениетын иин киллэрэн биэрэр. Именно кылыбачыйар дьүһүнү туттабын. Хөп, боростуой сиэрэй буолбакка. Бу маннык фигуралары биһиги буллаҕына быстарабыт. Хөп, станокка быстарабыт, бастаан уруһуйдуубут, художниктарга уруһуйдатабыт, онтон дизайнердар программаҕа көһөрөн биэрэллэр, быстарар программаҕа. Хөп. Арааһынай кыыллары, көтөрдөрү, геройдары быстарыахха сөп, кыра оҕолорго анаан холобура. Сөп. Онтон төбөтүн уруһуйдуубут. Айылҕа материалыттан оҥоһуллубут киһиэхэ маннык быдан туох дууһатыгар даҕаны үчүгэй чугас буолар. Отоннорбут эмиэ кыһыл буолаллар. Бэйэн оҥорбут оҥоһугун ыйанан турара. Холобура, бу быйыл мин оонньуурдары оҥорбутум диэн сылтан сыл араас оонньуурдары эбэн иһиэххэ сөп. Бэйэҕит коллекция да оҥорон таһаарыаххытын сөп холобура. Сөп. Чыычаахпыт олорор маҕан уруһуйдуубут. Отоннорбут куурдулар, биһи кинилэргэ маннык хаар курдук эбэн биэрэбит. Һэп отоммут кыһыҥҥы чыычаах буолар буоллаҕа дии. Бүттэ. Манна уонна биһиги быа иилэбит. Һэп. Манна елкаҕа ойуурга бу маннык Маннык наһаа үчүгдүк ыйыыбыт. Дьэ бу курдук бэйэлиитинэн оҥоһуллубут оҥоһуктарыттан олус истиҥнэр уонна күндү буолаллар Туохха барытыгар оннук ээ. Өскөтүнэн бэлэҕи биэрэр буоллаххына эмиэ бэйэ илиигинэн оҥорон биэрэр буоллахха бу эмиэ олус диэн күндү уонна иһирэх буолар. Ону тэҥ оттон тугу барытын бэйэ өттүнэн бу хуруйуу буоллун, туох буоллун барыта олус киэҥ күндү буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги салгыы кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Үүммүт күҥҥэ үлэҕэ үөрэххэ ситиһиилэри баҕарабыт, онон өскөтүн бу кэмҥэ эчэйдии олорор буоллаххытына минньигэстик аһааҥ диибит. Оннук. Илдьиттэр бааллар, үтүө саҥа күн урукку оҕо сааһым харыйа, таас оонньуурдара билигин да бааллар. Харыйам оонньуурдарын кытта туспа дьааһыкка уган олох хараҕым харатын курдук көрөбүн. Көрөргө наһаа үчүгэй, оҕолорбор сэрэнэн көрдөрөбүн. Урут хайдах алдьаммакка симэнэн турарый билигин ыйыахпын алдьаныа диэн куттанабын. Харахпын симэн оҕо ааспар тиийэбин, туспа Снегурочка уонна хаар киһи оонньуурбун олох суолу. сылдьабын. Чахчы урут маннык булааччы тыбыс тымны били аан астаххана олох тымныы туманнаах халгын киирэр онна дьааһыктары дьааһыктары күллэрэн онно дьэ бардын көрүтэлиигин онна хаама үчүгэй өйдөбүл миэхэ буоллаҕына маннык эһээлээхпэр сылдьан туох буолааччы харыйа аллараатыгар тымныы моруос оҕонньор уонна хаарчаана баатаннан оҥоһуллубут. Биһиэхэ буолла туох диэн баар этэ оҕо эпииккэннэн оҥоһуллубут. Тугунан? Эпиилкэ. Опилка да. Опилка. Иһигэр оттон хаалыллар булла опилканнан. Ыйааһыннаах баайы. Оннук эмиэ оттон билигин даҕаны бааллар. Хорохторго оттон ити этэн аһарбытын курдук өстүөкүлэ харыйа оонньуурдара наһаа үчүгэйдэр олус Билигин оннуктара ханна да булбаккын ээ. Оннук. Оны билигин анаан-минээн кура оннук оонньуурдары мунньар дьон эмиэ бааллар. Аха. Аны туран маннык тымныы күн, туманнаах, дьыбардаах күн үүннэҕинэ били таһырдьа буола хаҥа дьыл буолан эрэр курдук киһи ыксыыр. Дьон хадыр ыксыксы хаамар, ханна эрэ сүүрүү көтүү буолар. Аха, хадыр дьыбардаах туман ыйын була хаҥа дьыл чугаһаабыкка дылы буолар. Оттон бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕай ону эһиэхэ билиһиннэрэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн Сарсыарда киин улуустарга 34 5 градус тымныы, күнүһүн 32 1 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр 35 6, күнүһүн 39 35, соҕуруу улуустарга 29 38, күнүһүн 27 36 градус тымныйыа. Бүлүү сүнньүнэн бу сарсыарда 25 38, күнүһүн 31 37 градус тымныы, Өлүөн алын тардыытынан 39 Тюрдан, күнүһүн 36, Тюрдан 6 градус тымныйа. Арҕаа улуустарга 24, 31, күнүһүн 24, 34, Халыма Индигир улуустарыгар 22, Тюрдан 9, күнүһүн 27, 39 градус тымныйа. Дьааҥы Тюрдан 2, Тюрдан 8, күнүһүн 27, Тюрдан 2 градус тымныы. Хотугулуу-арҕаа улуустарга буһарсыарда 36, Тюрдан 5, күнүһүн 30, 4 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка баар сырдалта чааска 4-1 градус тымныыта салгын баттааһына 706 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 1-3 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Салгын температурата бүгүн күнүс 37-39 градус тымныйыа. Биллэрдик халлааммыт бу күннэргэ лаппа тымныйда. Онуохаттан билигин дьиэни уоту хомунуу, бырааһынньыкка тэринэнии үгэнэ буола турар буолуохтаах. Отон гети эн шторың хайда үүннээҕи? Мин шторым оттон бараста. Билигин күн араас шторалары эмиэ атлыы буолбуттар бэйэтэ харыйа курдук. Аа көрөөччүбүн ээ. Бар буолааччы дьэ. Наһаа үчүгэй барыта хаҥа дьыллааҕы оттон дьэ бу туһунан сиһилии биһиги исписэлиис санаатын истиэхпит. Алаһа дьиэҕэ сөпкө талыллыбыт түннүк сабыылара дьиэ дьонун сүргэтин көтөҕөр, киэһэ ахсын киһи дьиэтигэр тиэтэйэрин күөттээн биэрэллэр. Саҥа сабыыны ыйаабыт кэннэ дьиэ тута дууһаламмыт, киэргэйбит кэриэтэ буола түһэр. Билигин атыыга түннүк сабыыта, күн талбыта барыта баар, ону ааһан сабыылар хас да арааска арахсаллар. Портьер диэн бархат, гобелен, жаккар курдук халыҥ материаллартан оҥоһуллубут күн уотуттан хаххалыыр сабыы буолар. Ардыгар хлопоктан, леонтан, вискозаттан тигиллибит сабыылары эмиэ көрсүөххэ сөп. Гардина бу түүл, органза, сетка, вуаль буолар. Ламбрикен диэн сабыы үрдүнэн карниһы кистии ыйаммыт туспа сабыы оҕото буолар. Үксүн тисманан, бахроманан киэргэтэллэр. Билигин дьон-сэргэ кута-сүрэ араас эриэн, хойуу ойуулаах сабыылартан аккаастанан биир өҥнөөх, дьогдьуура, ламбрикена суох сабыыларга санаатын уурар. Ол курдук римскай, скандинавскай сабыылар муодалара кэлэн турар. Римскай сабыылар ойууга көстөрүн курдук түннүгү эрэ сабаллар, арыйар түгэҥҥэ үөһэ таҥыллан көстөллөр. Скандинавскай стильгэ натуральный лен, хлопковые ткани басаллар, классика стильгэ портьерный жаккард, араас өҥнөөх бархат, велюр, прованс стильгэ барсар бытархай сибэккилэр, леннар. Уонна сахалыы тыннаах дьиэлээх дьоҥҥо сахалыы оһуордаах шторалар. Онтон кэлэр 2020 сылга ханнык быһыылаах, хайдах сабыылар муодалара кэлэрий биир бастакынан тустаах исписэлиистэн билиэхпит. Дизайнердар этэллэринэн бу сылга штораҕа кирпиччэ өҥө, сырдык халлаан күөх уонна от күөх өҥнөр биһирэнэллэр. Быһыытын туһунан этэр буоллахха, билиҥҥи кэмҥэ дьон дьиэтин сэмэй соҕустук киэргэтэр. Нууччалыы эттэххэ, минималистичнай дизайн муодата кэллэ. Онон билигин үксүн көнө быһыылаах боростуой штораны талаллар, сорохтор комбинированнай гына, ол аата киҥ өҥү дьүөрэлээн тиктэрэллэр. Наһаа уустук ламбриккен, араас быһыылаах тюль билигин муодаттан тахсыбыта диэххэ сөп. Бу сылга лен, хлопок, велюр, замша таҥастарынан штора тиктэрдэххитинэ, сыыһыаххыт суоҕа. Кыараҕас дьиэлээх-уоттаах дьон түннүккүт сабыыта истиэнэттэн биир истиэнэҕэ диэри барытын бүрүөр буоллаҕына төттөрүтүн кыччатан биэрэр эбит. Дьиэҕит сырдыктык уонна киэҥник көстүөн баҕарар буоллаххытына, сырдык сабыылары талын, өскөтүн истиэнэҕит уонна муостаҕыт сырдык буоллаҕына, түннүккүт сабыытыгар чаҕылхай өҥү талын диэн сүбэлииллэр. Сардагатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ, айыыһыттарбыт арыал. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Чохоон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. YouTube каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлпүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэ. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Дети курдук шторны талыыга специалист сүбэтин иһиттибит, онтон гиэтини туһанаҥҥын отто штораны Оннук буолан, хаашай буолата дии хаҥа жылга хаҥа жыллааҕа тематикалаах штора турара бол. Тыһыналар хайдаҕа бүтэ буолла диэн вопрос үөскүрһэт. Манна буоллаҕына илдьиттэрбит бу харыйа туһугар туһунан киирэллэр. Баһыыбаларын хүргэбитин көтөхтүгүт, хаҥа жыл кэлэрэ хадара тыына чугаһаабыкка дылы буолла диэн этэллэр. Миэхэ миэхэ бүгүн эмискэ бармыт буолла дьэ. Да? Ото тиһара хаҥа жыл тыынан кэсэппититтэн буолу. Оннооҕор мин туох иэхпин баҕардым дьэ бile мясной салат наар оннук баар буолбата оливье салат иэхпин баҕардым эмискэ. Манна буоллаҕына ыыталлар. Хас да аастаах буоллахха син биир харыйа киэргэтиитэ саамай күндү диэн этэллэр. Бу киһи сааһыттан тутулуга суох диэн этэллэр уонна саҥа дьылы күүтэр кэм. Ота саҥа дьыл бэлэхтэрин күндү көрөөччүлэрбит эһиги эрдэттэн ылыҥ. Били буолар кэмигэр били ыксы-ыксы үүрбэккэ билигин кыра-кыралаан көрө сылдьыҥ туох ханна чэпчэки эбитий билигин били черные пятницы диэн наһаа элбэх буолбуттара. Чэпчэтиилэр баар буолатылар. Ол ол чэпчэтиилэртэн эһиги көрөҥҥүт бэлэхтэргитин кыра-кыра ыла сылдьыҥ. Эн миэхэ бэлэх бэлэхтиин наһаа сылга. Хайырым буолла дии. Билбэппин диэри. Бэлэхтиирим буолла. Тэппитин курдук бу наһаа түбүктээх уонна ороскуоттаах бырааһынньык. Онон дьэ кырдьык эрдэттэн барытын суоттаан, былааннанан баран атыылаһар, уонна оттон бэлэхтэри оҥорор тоҕоостоох буолар. Оннугар тохсунньу ыйга халгыы олоруохха мен Оннук. Себатта биһи кэпсэтиибит тематыгар киириэххэйиҥ. Биһи бүгүн хассыардааҥы ыалдьыттаахпыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ остуол тенниһигэр Саха Республикатын сэттэ төгүллээх, Уһук Илин түөрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, остуол тенниһин сулуһа диэххэ дылы, Василий Румянцев үтүө сарсыарданан. Василий үтүө сарсыарданан. Дьэ, билигин эр дьоҥҥо наһаа элбэх спорт көрүҥэ баара. Тустуу буоллун, хапсаҕай, бокса, онтон эн тоҕо бу чуолаан тенниһи талбыккыный? Ким эйигин уйбутай? Тенниһи талбар аҕам уйбута. Бастаан куоракка киирэ дьоммут Дети Азии күрэхтэһии көрбүппүт. Китинчэ төрт сыллаах, китинчэ сыллаахха. Онно көрөн бараммын мин да онньуохпун сөбөбүт диэн аабытым. Ача хас сааскыттан дьарыктанабын? Мин 11 сааспыттан дьарыктанабын, сол тенниһинэн. Онно ол же сайын тиэммит дьиэбитигэр тугундубуппунан остуол оҥорон онньоон киирэн барбыппыт. Аны туран дьэ бу туох албастар бааллар мен көрдөхпүнэ отто били мээчик быраҕаллар төттөрү таары барар кэлэр диэбит курдук манна дьэ хаамай албаһа туохха хатарый холобур киһи кыайарын туһугар түргэн тарҕан буолуохха наада буолуо да манна түргэнник толкуйдуохха наада манна остуол тенигэр эттэххэ туох түргэн буолуохха наада түргэнник решение принимать наада холобура мээчик кэллэ ону эн решение принимать доли секунды уже баһарыныктаахын хайдах мээчиккин приемнарын то подрезкалаан ду охсон дуу, поставкалаан дуу аларгын толкуйдуоххун наада. Ата оннооҕор бу ракетканы таларга эмиэ устукта атын-атын буолаллар эбитти көрүҥнэрэ. Ракетка арааһа элбэх. Бу сүүстэн тахар араастаах ракетка балар. Ракеткалар бааллар. Эн көрдөр эти туох ракетка? Бу мин ракеткам. Эйиэнэ туһатыннаах. Бу ракеткам холобура бу мин уолум кини алта аастаах уоллаахпын кини тенниһинэн дьарыктаммыта икки сыл буолла бу. Кыратыттан дьарыктанар. Кыратыттан дьарыктанар. Маһа туспатыланар, бу эриэҥкэлэр эмиэ туспатыланаллар. Аны бэйэҥ бэйэҥ маннык килиэйдээҥҥин кырыйан оҥороо. Ээ, оннук эмиэ гыналлар диэ. Оннук Кимиэхэ гыналлар бассар гына. Бастар гына. Бу холобура кыра оҕо маһа аһара түргэн буолбат. Бытаан оҕус мас болар. Уонна бу эриэҥкэлэрин түргэн иилиэххин сөп. Ото эриэҥкэтэ туох атыннааҕый ити? Бу эриэҥкэтэ буллаан холобура тугунан скорость, вращение диэн арахсар. Ону оптимальный талан ылаан холобура эриэҥкэ ыһыыта тыһыынча Хоккуойтан 5000 атылы барар биир өттө. Сыана эбит. Бу холобура профессионал мин бэйэм оонньуур эриэҥкэлэр иккиэннэрэ биэстии тыһыынча, маһым буоллаҕына уонтан таха тыһыынчалаах диэбит. Аны күүскэ дьарыктанан буоллаххына ый аайы бу резинканы уларытыахтааххын. Ото бу тенниһинэн оонньуур холобур билигин төрөппүттэр көрө олорор буолуохтаахтар. Оҕолорго тугу биэрэрий? Оҕолорго туох буолар? Толкуйга батта. Түргэнник толкуйдуурга үөрэтэр, хамсанар координация, уонна биһиэхэ осон туохтара иин алаачта били харахтара мөлтөх оҕолор иин кэлээччилэр биһиэхэ дьарыктана харахха эмиэ туһалаах остуол тиэнниһэ. Отон бопс аха бу элбэх пай ситиһилэрдээх дьэ Саха Республикатыгар бу хэтте төгүллээх онно да Уһук Илиҥҥэ түөрт төгүллээх чемпионун. Дьэ бу манна туох ирдэнэрий холура? Кыайыыга дьулуһарга. Кыайыыга дьулуһарга мин ити туохха үөрэммитим Мүрүтээҕи орто гимназияларын бүтэрэн бараммын Чурапчытаах физкультурнай институкка киирбитим. Онно стажировкаҕа ыыппыттара биһигини. Үс уолу Кытайга түөрт сылга. Харбин куоракка онно үөрэппиттэрэ түөрт сылга. Онтон онно дьэ үчүгэйдик дьарыктанан билигин уже туох мастерство бахан халлаай онно сылдьар пока. Оҕону хас сааһыттан бу теннискэ биэриэххэ нааданый уонна төһө элбэх күрэхтэһиилэр буолалларый оҕолорго холобур били киһи оҕолорун куруһуокка биэрэр буолар буоллаҕына били хайдыы буоларын курдук били миэстэлэһэллэриттэн игин үөрэннэр оҕолор сылдьаллара. Хас сааһыттан биэрэр ордугуй? Сен 5 сааһыттан дьарыктанар. Миэнэ 5 сааһыттан дьарыктанар. 5 сааһыттан. Онто биһи оҕолору кыралары лаһатыбыт, 6-7 саастаах оҕолору. Ону күрэхтэһии элбэх республикаҕа. Бу Хотору-хотору буолар. Хотору-хотору буолар. Бу неделями күрэхтэһии буолуохтаах. Аркадий Никифорович Иванов битиһигэрдин. Онтон бу кыһын саас күрэхтэһиибит элбэх оҕолорго. Миэхэ улар сэлэтиэҕэ киэккаан мээчикке. Мээчик диэн да? Мээчик, Мана Хайаары гынныҥ? Ото били маны кыналлар бутта чуйбайт. Аю мастер-класс көрдө. Чөкөрөккара. Хатанар да хатаммат то. Оп. Наһаа үчүгэй тутан ыллым дихата. Аты төһө инник хаyaаччыгыны. Бастаан кэлбит оҕолорго биһиги эми оннук бастакы задачалара маннык мээчиги тэйтиэхтээхтэр отутта. Отутта да? Маннык. Буттер тутта. Оттон буттер тутта. Онтон маны эргитэ сылдьан отутта эмиэ. Ата ти мені түрген үһэй бай көтөн хаал. Эйене көппө да битти. Отен хайдах бүтэр. Хайдах тутаргыттан тутулуктааҕа буолуо дии. Бу маны тут бу маны за счет тутабыт. Бу кэнниттэн туттардахтарына дьэ остуолга киирэн айыллар. Ото те остуоллары төһө ханалаах буолары? Остуол тиэнийэ ыллаҕына кини эмиэ чараас остуоллар типчики ханалаах буолар. Уонтан таха тыһынчаҕа булуохха сөп. А так маннык профессиональный дьэ күрэхтэһии олимпийскай оонньуулар иһин буолар остуоллара сүүстэн таха тыһынчалаах. Оҕолорго индиан туһунан буолуо дьэ. Оҥорго диэн туһунан баар, любительлэргэ диэн туһунан баар, профессионалларга диэн туһунан остуоллар бааллар. Билигин үгүс дьон дьиэлэригэр көрөөччүбүн инник теннисный остуоллар турар буолаллар, ону били көннөрү сылдьар кэмнэригэр инник мээчик. Билигин Дьокуускай куоракка ити сорох округтарга турбуттар ити Округтарынан өссө туруортаабыттар этэ. Бу эмиэ киһини хадары наһаа үөрдэр, спордунан үксэ ити дьарыктаналларыгар анаан биһиэхэ кэлэн ыалдьытты сылдьан кэпсээбиттэрэ бытта дии. Васильевтан бу түһэ кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Эйиэхэттэн бу кыйыларгынан тохтоон хаалбаккаҕын инникитин өссө үрдүк чыпчааллары дабайа тур. Уонна бу биһиги оҕолорбутун, ыччаттарбытын бу остуол тенниһигэр уһуйаргар баҕарабыт. Махтал. Себоттон биһиги бэнидиэнниктээҕи хассардааҥҥа таһаарыбытын түмүктүүбүт. Хассардаттан биһигинниин бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Үмүт үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ эһиэхэ ситиһиилээх буоллун, баҕа санааҕыт барыта туоллун диэн ыҥырабыт. Оннуттан кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьыл туһунан биһиги оттон бүгүн бу неделя устата биһиги бука сэһэргэһэрбит буолуо. Биһигинниин өрүү бииргэ буолуҥ, сүргэҕит көтөҕүлүннүн, көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ сылдьын.